gu Barraigh nam Bua, gu baile beag bòidheach sa cheann a tuath. Cluinnear gu h-àlainn fainm nan stuagh, 's àlainn an rathad geal mun cuairt. Amhachraichean uaine a' cromadh fo bhàrr, is sòragan bàna a' taisbean a' bhàigh. Ga leantainn san òigmheas neòinean fo bhlàth, is buidheagan t-samhraidh a' crùnadh an làir. 'S e Eòlaigearraidh baile mo ghràidh, 's ann a b' àbhaist leam bhith tàmh, 's cainneal càirdeil bàidheil an uaimh, lem beairteas òran dhaibh is dual. Aig àm a' Chiad Chogaidh, bha muinntir Eilean Bharraigh ann an suidheachadh air leth duilich agus mì-chinnteach mu dheidhinn fearann an eilein. Oir cha robh còraichean sam bith aca air an fhearann aig an àm sin. Bha dualchas cudromach orra gus fearann fhaighinn. Agus a bharrachd air sin, bha gu leòr aca an dèidh, a' mhòr-chuid aca, bha iad an dèidh a bhith sa chogadh. Gu leòr, a' mhòr-chuid aca aig muir, agus cha robh iad a' dol a ghabhail le cion fearainn a dhuine sam bith, nam biodh fearann ann, 's dh'fheumadh iad rudeigin, chaidh a ghealltainn dhaibh. Mar a chanadh iad sa Bheurla, land fit for heroes, ach mar a tric a thachradh nuair a thigeadh duine air ais, cha robh cuast. Ann am beachdan nan eileanach, cha robh ach aon fhreagairt air a' chùis. Bha iad a' rèiteachadh an fhearainn. Bha iad a' toirt a-mach an fhearainn, bha iad a' smaoineachadh, bha iad airidh air. Sin agad an rud a bh' ann, cha robh iad a' dol a dh'fhanacht gus an canadh an riaghaltas, o, dh'èisteamas riut no dh'èisteamas riutha. Bha iad fhèin ga toirt a-mach, 's bha iad a' cur cudrom air an riaghaltas gus rudeigin a dhèanamh. Mar a tha riaghaltas sam bith, even an fheadhainn as fheàrr dhiubh, tha iad slaodach mu dheidhinn gnothaichean a dhèanamh. Dh'fheumadh iad a bhith, mar a chanadh iad, a bhith negotiating leis an tuathanach, na tuathanaich a bh' ann agus leis an fheadhainn dha buineadh am fearann. Thog iad an taigh beag, bha gàrradh cloiche car a-null, car mar gum biodh crìoch air uachdar a' chladaich an sin, agus thog iad taigh beag an sin le clachan agus mòran ga dhèanamh son mullach a chur air an taigh. 'S e Eòin Fhearchair agus a bhean agus a mhic, 's e Gillean a bh' aige, tha mi a' smaointinn. Ach bha na bha a' tachairt ann am Barraigh air aire dhaoine a thogail ann an ceàrnaidhean eile. I've decided to hot-foot it to your beautiful island to follow up recent Scottish press reports that all the natives in this island are revolting, and that some more revolting than others are in the process of taking over land with a view to building houses and planting potatoes. My good man, let me tell you this. The natives in Africa may well be winning, but my brother William and I own the land and have paid for it. And not one inch will we part with it to give to these lazy, ignorant people. 'S ann le na bràithrean Uilleam agus Murchadh MacGilleBhraith a bha Eòlaigearraidh aig an àm. Ach mar uachdarain, cha robh meas mòr sam bith aig na daoine orra. Bha iad a' faicinn gu math suarach mar a bha iad a' cur sìos air na daoine, agus a' dèanamh leisgeul nach robh iad cho dona 's a bha iad, ach cha robh na daoine mar a bha Micheál Nèill Bhàin 's daoine mar sin, cha robh iad ag innse bhreugan, bha iad ag innse na fìrinn. Bha iad a' cur bacail air daoine a bhith a' togail strùpan, 's bha iad a' cur bacail orra, làithean, ma dh'fhaigheadh iad muireann son an t-sèine a thaghadh, dh'fheumadh iad làithean is làithean is làithean, agus dh'fhaodadh seachdainean a thoirt ag obair an-asgaidh dhan tuathanach. So chan fhàgadh sin an t-uamas a chàird ann am beachd nan daoine a bha seo. Chan eil beachdan dhaoine orra fhathast air atharrachadh. Ged a bha na bha muinntir Bharraigh a' dèanamh gus smachd fhaighinn air an fhearann mì-laghail, cha do rinn duine sam bith mòran mu dheidhinn. 'S nuair a thog iad na bothain a bha sin gus dèanamh cinnteach nach tigeadh iad a-mach às, cha robh de dh'ùine aig an tuathanach air a' ghrunnd a chumadh às iad. 'S cha robh de phoileasman an seo a bharrachd a chumadh às iad. Six men from overcrowded and barren areas of Barra were cautioned by Police Constable McMaster for attempting to fence off land in order to build houses and plant crops. the men remained defiant and gave an indication that they would continue in their struggle to gain the land. They asked why they were being asked to take the king's shilling and fight for king and country when they owned not an inch of land. Mu dheireadh thall, air Dòmhnach na Cangais ann an 1920, chaidh ealgairí air a cheannach leis an riaghaltas agus chaidh 40 croitean a chruthachadh san sgìre. Ach cha robh a h-uile sìon ceart fhathast. Now, Eoligarry, there was a lot of, or not a lot of fighting, but there was fighting between the men from the west side and the men from the east side, because the east side men wanted small crofts and somewhere for their boat, and the west side men wanted crofts that they could just work and not have to bother with fishing. So, and again, when they were trying to get the land in Eoligarry, after it had been bought, but they were trying to decide what to do when they divided it out, the west side men went down and spread a load of seaweed, and the east side men came down and threw it all back on the shore because they were fighting over the crofts at the time. Bha barrachd cudrom air feadhainn an taobh an ear 's a bha air feadhainn an taobh an iar gus am fearann fhaighinn, chionn 's mar a thuigeas tu ann am Barraigh, tha fearann nas fheàrr air an taobh an iar, aig an dubh-thalamh tha nas fheàrr air an taobh an iar. Chan eil e cho creagach. An fheadhainn a bha ann an taobh an iar an eilein, chaidh iadsan a dh'fhuireach is taobh an iar Eoligarry, is shìos mu Sgoirbheil, an fheadhainn a bha a' fuireach shuas mu Mhoireach agus na h-àiteachan mar sin. 'S an fheadhainn a bha air an taobh an ear, bha gu leòr dhiubh sin car math air iasgach. So chaidh iadsan, thog iadsan na taighean far goirid far an robh, fhios agad, an cladach an sin. Tapadh leibh, a chàirdean. Tapadh leibh airson tighinn an seo a-nochd. 'S e oidhche leas-shònraichte seo, oidhche a thèid sìos ann an eachdraidh Bharraigh. Mu dheireadh bhuannaich sinn tìr a' gheallaidh. Cò chreideadh gum bithinn-sa, Eòin Fhearchair, nam chroitear ann an Eoligarry? Agus mi fhìn, agus mo bhean, agus mo theaghlach anns an taigh bheag sheasgair a tha seo. Mar a chì sibh, chan eil e ach beag, rud beag mì-chomhartail, ach tha sinne cho toilichte ann 's gum biodh sinn ann an caisteal an rìgh. A bharrachd air sin, an rud as cudromaiche, tha e leinn fhìn. Agus cha chuir duine air an t-saoghal a-mach à seo sinn fad 's a tha againn air am màl fhèin. Às dèidh an strì airson am fearann fhaighinn, dè thachair sna bliadhnaichean bhon uair sin? Ach stad daoine beathaichean a bhith aca, 's dìreach chan eil trì de dhaoine 's iad an uair sin, bha iad a' faighinn lease o dhaoine eile na croitean, 's bha iad a' faighinn gum faodadh iad croitean, car mar a' chroit seo fhèin, tha cuideigin, bidh iad a' dèanamh feum dhi, chan eil fhios aca ach bidh iad a' dèanamh feum dhan chroit, bidh iad a' cur beathaichean oirre is gnothaichean mar sin. Ach chan eil diofar mòr ann, chan eil am baile mar a bha, bha e cho beòthail an uair ud le, chì thu am baile 's a h-uile croit arbhair is cruachan is gnothaichean mar sin agus beathaichean oirre is rudan mar sin. Chan eil agamsa ach coimhead air seann dealbhan de dh'Eoligarry. 'S gu leòr aca ann, 's e àite a bh' ann a bha air a gabhail dealbhan dheth. Agus chì thu fearann an sin air atharrachadh gu mòr. A h-uile pioc dhen àite sin, tha e air a thionndadh. Tha e air a dhrèanadh aca, tha gnothaichean air thionndadh. Bha iad a' cur 's a' buain, bha iad a' toirt tuamas às an fhearann. Rud a tha faicinn an-diugh, 's e stoc, tha stoc ann fhathast. An uair ud bha na caoraich air an cumail air sheills is ag ithe. Agus bha crodh air a chur a dh'Ùideigh. Chan eil stoc a' dol a dh'Ùideigh an-diugh, 's e, ma tha stoc aca anns na h-eileanan, 's e glè bheag. Agus chan eil ann ach croitean is a' bhleid, bha thu ag ràdh. Gus an cumail a' dol. Ach beagan àiteachan, dìreach chan eil mòran ann. Chunnaic mi dol sìos e, 's ann air an coltas fiadhaich, bha dùil agam nach robh an ciall na riarachadh de dhearan e. Gàidhealtachd air a phlanadh. Chaidh ìocan a Dhùn Èideann, oir 's e bu deise Beurla, nuair bheir iad greis ga èisteachd, cha chuir iad feum